Bon laˇ piˇ ce awˬ nyi awˬ yanˇ k'ai tiˉ laˇ tiˉ awˬ hk'aw lo, A pa nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo ha sha suh tuˬ bon ngaˬ hui g'a maˍ jaˇ. A pa-oˬ, yaꞈ shawˉ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ a taˍ ve nawˬ a chiˇ mvuh sheˍ daꞈ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, bon jaˇ. Chi teˇ ha pa awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve paw mvuh htaꞈ shehˍ yaˇ pa-oˬ, chi pa taw ngaˬ hui VFBC kanˉ te kiˇ la ceˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A pa-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo ceˇ ve teˇ yawˇ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo shehˍ hpaˇ g'a sha daꞈ sheˍ. A pa-oˬ, VFBC chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cuˇ caˇ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ ve kanˉ laꞈ mvuh la tuˬ, ngaˬ hui piˇ shiˍ hpehꞈ sheˍ teˇ ceuˬ teˇ yanˇ hkeh liˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˍ maˇ lawꞈ, dawˇ hk'aˇ maˇ lawꞈ. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ daꞈ jaˇ sheˍ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ daꞈ jaˇ sheˍ, ngaˬ hui VFBC chi awˬ hk'aw lo naˆ a sheˍ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaˇ g'a tuˬ, nawˬ ve laꞈ caˬ nawˬ ve bawˇ pehˍ chi ve daꞈ sheˍ. Ngaˬ hui VFBC awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo naˆ a leh hk'a leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'aw lo g'a htaˇ hk'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a shaˍ leh g'a sheˍ. A pa-oˬ, teˇ ceuˬ le nawˬ haꞈ cuˇ ve teˇ g'aˇ sheˍ yaˇ, ngaˬ hui nawˬ haꞈ yuˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Daꞈ jaˇ sheˍ A pa nawˬ lehˬ, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha g'a hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ naˬ gawˬ dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˬ chehˇ sheˍ teˇ hpaˍ awˬ htaˇ ve, nawˬ daꞈ jaˇ sheˍ dawˇ sha sheˍ. Yehˬ htaˇ ve gaˬ ve sheˍ leh yaꞈ shawˉ hk'a lawˇ sheˍ teˇ ceuˬ le ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh cuˇ leh A pa nawˬ ve chiˇ mvuh leh lawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le G'uiˬsha bon naꞈ ve sheˍ leh နံပါတ် 10 leh oˬ Behˍlehˍhehnˍ k'oˆ ve teˇ maˬ, နံပါတ် 3 oˬ Behˍlehˍhehnˍ k'oˆ ve teˇ topic. Aˍmenˍ.